Umuhuza w'Abarundi Aimé Laurentine Kanyana yabanje kugendera igice c'isoko ya Ngozi cahiye kigatokombera, aho yasanze abadandaza ngaho nka bose bariko barasanura, basubira kubaka n'ivyuma aho bahora bakorera, abandi basakara. Umukuru w'abadandaza rero agashimira leta ko yabahaye uburenganzira bwo kwisanurira. Ubwa mbere twasabye yuko twokwisanurira, kuko iyo tutisanurira vyari kutugora, n'imitima y'abadandaza yari yatanguye guhagarara. Ariko bamaze kutwemerera ko twokwisanurira, abadandaza bose baciye baja ku kivi barasanura. Ubu rero, nk'uko mwabibonye, ibintu biriko biragenda neza. Ubu icyo twofashwa ni uko isoko ukuntu yagiye irasha vyatewe n'uko tudafise ubuhinga bwo kuzimya imiriro. Rero twosaba bimwe vy'imvamutima ko boturosa kizimyamoto vyihuta, kuko abadandaza basubiye gusanura, ni nk'uko n'ubu ejo hosubira hakaba ikindi kibazo. Umuhuza w'Abarundi Aimé Laurentine Kanyana akaba yahojeje, yongera atera intege abadandaza bo muri iyo soko ya Ngozi ngo bavyuke basubire bakore, na cane cane bakorane n'amabanki n'amashirahamwe y'ubwishingizi. Turabateye intege cyane, hama kandi tugatera n'intege n'amabanki bari basanzwe bakorana ngo ntibace bacika intege ngo bibaze yuko isoko yaheze, batubananye bayikoreramwo, ko kandi n'abahora bayikoreramwo twovuga ngo bapfuye, baracyariho. Ahubwo nibabegere baganire, kuko iyo umuntu ariko arakora akorana na banki, kenshi birashobora gushika akagira ingorane. Izo ngorane rero ntazihererana, araheza akicarana na banki yamuhaye amafaranga yo gukora, igaheza bakiga ingene vyogenda. Umuhuza w'Abarundi akaba yagendanye rero n'urongoye ibanki yo guteza imbere abakenyezi, aho baciye baja kugira inama n'abakenyezi baburiye ibidandazwa mu muriro wadutse muri iyo soko ya Ngozi. Muri iyo nama, abo bakenyezi bakaba bamenyesheje ko bakeneye ubufasha, kuko muri iryo joro batashobora kuva mu ngo ngo baje kurondera ico bokiza. Abenshi bakaba baribwe n'ivyabo nk'amamashini yo kubarira. Umuhuza w'Abarundi akaba yabamenyesheje ko arico gituma yatumiye ibanki y'abagore kugira bigire hamwe umuti kuri izo ngorane z'abakenyezi. Urongoye ibanki BDF y'abakenyezi Florence Kaneza akaba yaciye yemerera abo bakenyezi ko iyo banki igiye kubaha ingurane kugira basubire gukora: abashona ikabagurira izindi mashini, abadandaza nabo nk'amatomati, imboga n'ibiraya bakabaha umutahe. Yabasavye rero kuja mu migwi y'abantu 10 10 bakora bimwe, bagiye gusinya amasezerano yo gukorera hamwe kugira bishure ideni rya banki. Bakazomara rero amezi 2 bakora batariha, bakazotangura kuriha ibanki ku kwezi kugira gatatu. Ivyabo bakenyezi bashimye cane. Tubamenyeshe ko iyo ngurane banki y'abakenyezi BDF igiye guha abo bapfasoni bahishirije ibintu vyabo mu isoko ya Ngozi, bazoyiriha ku nyungu igera ku bice 7%.